Hujan deras yang disertai angin kencang pada Minggu sore, tanggal 2 April tahun 2023, merusak puluhan rumah di 3 desa di Purwakarta. Tercatat ada sekitar 68 rumah warga yang mengalami kerusakan. Demikian Deanza Falevi, Purwakarta, Tribun Jabar. Oh, mereka suaranya ulah. Oh, buka tangatan kayak kajian sini. Ulah ngabean cengkehna. Makan-makan awas, oh. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.